Ok, selamat datang ke Press TV. Begulai aku host kita Presley Lim. Bertemu baru kita sehari tu bala madai. Ha, ba reaction video yang baru. Ok, so sehari tu kita deka beperindang enggau Jeffrey Sirai, ha, our local artist ya. Shout out to you Jeffrey Sirai. Nama berita, hello. Okay. Nya nya bertajuk Nasib Nuan ya. Tok lagu tu lagu top ya. At least bagi aku lah. Bagi aku tu lagu uh, lagu top meh. Ha, lagu paling manah ya dinga aku. Jadi aku ka berkongsi ngau kita uh, bala madik aku deka uh, mantai ke reaksi aku bekeni ku ke ninga lagu tu uh, bekeni gaya aku terperindang ya. Sereta iya lalu magi semangat magi support ngagai penyanyi kitai Jeffrey Sirai ya. Ok nyadi sebedau kitai mula kita aku deka meri terima kasih mamai ngagai bala ku udah support ya diatu kitai udah datai ba 400 subscriber ya. So terima kasih mamai ngagai kita ya. So diatu kitai benung on the way ngagai 500 so arap kitai ulih datai dia lah. Slowly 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 lah munyi ku orang ribai ya. Slowly slowly anang berumban lama lama datai ba adan. Eseh nya rhyme nya. Alright. Nyadi tanpa melengahka masa ha nya tadi aram kitai beperindang enggau Jeffrey Sirai iya nya betajuk Nasib Nuan. Ha. Okay. Oh, minta ampun. Au ingus ko. yeah. Okay, nasib nuan. Ya, nya tadi penyanyi Jeffrey Sirai. Okay, so composer, arrangement, uh, ipun yang pun agak dan penyanyi asal Jack Yu. Keluaran Kaban Music Production ya. Okay, shout out tu ngagai uh, Kaban Music Production ya laban dah ngeluar ke lagu tu. And ya, yeah, ngau ngau semua bala kru ke terlibat lah. So terima kasih laban dah produce uh, lagu ti manah amai ya. Sungai Selezu. Ya. Yeah. Legend, legend pasal tu. Let's go. Yeah. Eh, eh. Oh. Nyuka beketuk bahu ku. Yeah. Oh. Come on Jeffrey. Come on Jeffrey. Ya, yeah, sikat. Nasib nuan nak jadi ngau ku subah. Okay. Nasib nuan jadi ngau orang kaya. Woo! Gaji besar. Yeah. Tampak rita. Yeah. Tambah megah ia tinggi sekolah. Woo! Ya, ya. Try amat Nasib mai nuan suba enda jadi enggau aku ku iya laban iya lah dalam situasi uhh iya ditu uhh story lagu tu lah dalam situasi story lagu tu uhh maya tu iya agi miskin ya so iya madah ngagai ambai lama iya nya madah nasib mai nuan enda jadi enggau aku ku iya nuan diatu nyadi uhh nuan diatu nyadi orang kaya ku iya. Tambah mega laki nya tinggi pelajar bisi degree kini bisi diploma nemu lah degree master PhD tinggi lah iya tinggi di langit din nya. Okay so nya iya tadi ha. Iya tinggi sekula. Ya. Aha. Ukai baka aku ke diatu pasar sebauh na alah dibeli kerja bumai nyala ikan ngetan. Tak nak lah kau beli pasar sebauh Jeff. Woo, nala lang ne. Pasar sebauh kau beli. Woo. Asal aku dalam videonya tadi uh, nya adalah pasar sebauh ya. Oh Jeff, betul kan? Nanti salah, minta ampun Jeff au. Ya, pasal nala dibelit ke nala dibeli. Dibelit ko ya dia. Engka dibelit kini, dibeli lah nya asai ko. Nah, mula. But yeah. Kerja bumai nyala ikan ngetan pukat diau di sungai selju. Sungai Selju. Oh. Acak ku ya. Yeah. Amat smart Jeff dia. Woo, got it long sleeve ya. Yeah. Woo. Nasib nuan nak jadi ngaku suba bisi ari suntuk pemakai kasih meda. So dalam lagu tu basically madah baka kisah iya ari iya ke merinsa udah nya nyu datai kening anu nya ba depan depan dian legi dia iya madah dia nasib iya berubah baka ni berubah aku enggai spoil dulu untuk sapa ke bedau nemu arap kitai sama sama ninga iya. By the way lagu tu bisi 100 lebih ribu view nya mayuh amai. So mayuh orang dah nemu pasal nama lagu tu but sapa-sapa ke bedau nemu enti nemu ari channel tu sama kitai nya lah sama kitai behibur ya. Tebeliur bai aku makai asi bubur. Asi bubur. Nyamai asi bubur. Diatu aku udah bebini dua. Siku di sebungan siku di sera. Okey. Nanam sawit. Nah lah lah bebini dua terus ah. Kereta pila aku bisi dua. So ditu iya tadi iya madah ah nya iya madah diatu aku udah bebini dua ku iya. Ah. Ooh pama steady enjin ne. Oh kereta pilak bisi dua. So basically iya madah iya udah berjaya lah. So nya maksud iya ditu tadi. Enti baka setakat tu Kita ulih faham nama hal aku minat lagu tu laban tiun nya rancak. By the way tu adalah lagu pertama didinga aku ari no I mean kali pertama aku ninga iya mantaika lagu suba tu adalah lagu pertama kali didinga aku ya. Nasib Nuan tu. So amat manah bagi aku laban first time ku ninga iya suba very very nice. So diatu ninga baru pun agi enda nemu lejuk. So yeah. Sigi adat resam idup di dunya Bedau temu nasib kitai mensia Tuah di kaki manua ulih peda Tuah mensia sapa ulih neka. Betul betul betul. Nadai orang nama nya. Nya tadi baka jaku pepatah lah so iya madah like kitai enda ulih predict uhh baka ni tuah kitai mensia iya. Sapa lebuh kitai ukai orang ke tili nasib nya uhh munyi ku orang putih fortune teller uhh enti kitai fortune teller uhh nemu nama nasib kitai ila uhh okay lah tapi kitai enda sigi naka tenang idup laban deh nemu nama penyadi deh ila. Enti deh enti deh nemu Ha, tuah dia la manah adik nyadi orang kaya kini. Ha, anya enda ngawa dia senang idup tapi enti dia nemu ha, masa depan dia ila dik nyu miskin, ha, dik nyu merinsa, ha, dia dia enda tenang idup. So nya kebuah ha, tuah mensia sapa ulih neka kitai ne semua semua enda nemu ya. So yeah. Steady ibu poco poco. Okay, peda dia orang dia meda. Eh. Tok meh shooting video. Rumah panjai ni tu je, madah dia. Ya. Yeah. One more time. Nasib nuan nak jadi ngaku suba bisi ari suntuk pemakai kasih meda tebeliur bai aku makai asi bubur. Woo, makai asi bubur. Bubur enti campur bubur tiga teluk nya nyamai bagi aku. Haa anang mene rendah enggai bubur nyamai diri bubur haa bubur campur deh nama hotdog roast brand nya ooh nya aja udah cukup you know. Anang mene rendah enggau teluk asi campur kicap nama nya teluk guring dah nya asi dah nya kicap pun nyamai haa taja simple tang cukup nyamai ku iya. Diatu aku udah bebini dua Siku di Sebungan siku di Sera. Jauh enda ngelawa nya Jeff. Siku ba Sebungan din siku ba Sera din. Aduh munyi ko P Ramlee nya satu satu minggu sini satu minggu sana baru adil ku iya. Ulih ulih lawa nya Jeff. Nanam sawit, koko enggau ladang. Bala ibu bocor-bocor tu. Sigi adat resam idup di dunya Bedau temu nasib kitai mensia Tuah di kaki manuk ulih peda Tuah mensia sapa ulih neka. Dalam dalam maksudnya there's a deep meaning eh very dalam iya baka mayuh uhh nama nya ayat iya simple tapi iya membawa mayuh maksud lah so ya munyi ku da explain ku tadi meh. Nadai orang orang nya nya nuai bumai. Ha, bumai. Ewa. Hey. Alright. Okay, nya ya tadi Jeffrey Sirai ya. Shout out to you Jeff. Okay. Jadi nya ya tadi ada lagu Nasib Nuan ya. So overall bagi aku ku mina memai lagu tu laban uh, taja ya madah nama nya ya bebini dua apa semua. That's very I mean utai nya entertaining lah, entertaining ya. But yang penting sekali bagi aku lagu tu aku minat laban iya membawa meri pengajaran ya ngagai ngagai kitai laban ya so iya madah tadi memula iya merinsa udah nya ujung ujung iya kaya kita pilih pun bisi dua. Jadi kitai ulih ngambi nya sebagai teladan ya baka semangat baka orang ke baka kitai ke benung begiga ke duit uhh Meri kitai ninga lagu tu enti aku lah at least for me enti baka aku ninga lagu tu pun bisi semangat mimit ukai madah semangat ka bebini dua no ukai uhh anang macam ke okay nya meri peransang lah baka tadi uhh anang ngetu anang putus asa okay lebuh kitai munyi kurang kitai ila sama sama niki uhh sama sama niki sama senang okay. So nya iya tadi. Okay, sai ku nya aja uhh ari aku untuk sehari tu. Terima kasih ngagai uhh sapa ke udah sangkai ba channel aku. Terima kasih udah support. Ku ngarap ke kita teperindang and kitai betemu baru ba video yang seterusnya. So yeah, stay healthy, stay positive and anang ingat senyum selalu.